Ko Ngāhiwi Tōmoana te toihau o Te Rūnanga o Ngāti Kahungunu. Ko ia hoki tētahi i tae atu ki te hui takutai moana i te rangi nei, nō reira me mokowhiti atu rā tātou ināianei ki Ahuriri. Ngāhiwi, tēnā rā koe. Tēnā koe, Scotty. Tēnā, he aha te hiahia o Ngāti Kahungunu mō ngā takutai moana? Ko te tino hiahia o mātou mai rānō ināianei tonu, kia whakapākiri, kia hanga te tipuna taitara. He aha ai? Mai rānō ka puta mai ngā kōrero o te mauri o ngā tīpuna, kei te kawe ēnei momo mauri me ōna, me ōna mahi, me ōna tikanga, me ōna kawa, hei te rā nei, hei āpōpō anō hoki. Engari tō mātou tino hiahia, kia whiu atu ngā kōwhiringa o te kāwanatanga e toru, me arotahi ki te kōwhiringa e pā ana ki te hanga te pakapakari o te iwi title, te Māori title ki a mātou te tipuna title. Nō reira, kāre e kore, i kī atu rā koe, otirā koutou o Ngāti Kahungunu ki te kāwanatanga i te rā nei, nō koutou te mana ki ō koutou takutai moana. Kāre e kore, Scotty, kei a tātou o Ngāti Kahungunu, kei a tātou o ngā hapū i waenganui i te iwi o Ngāti Kahungunu, te mana o te takutai moana, ahakoa te mahi whakahaere ināianei ki te kāwanatanga me ōna, me ōna tamariki ko ngā Regional Councils, engari ko te mana e noho tonu Ki a tātou te iwi o Kahungunu. Kāre a Hone Harawira i te whakaae kia noho ngā takutai moana hei takiwā mō te iwi whānui, arā, hei public domain. Kei te whakaae koe ki tāna? Āe, tūturu ana kōrero, nō te mea, i tō mātou mōhiotanga, ko tēnei he nanakia o te Karauna, o ngā colonists ki te haramai ki ngā whenua hou, Ā, kia whakaputa atu te kōrero he empty land, ā, kāore he tangata i mau e whiwhi ai te whenua, engari he nanakia rātou ki te tango whenua, engari kāore e whakapono ki tēnei kōwhiringa o te kāwanatanga ināianei. Ka rawe ngā hiwi, tēnā rawa atu rā koe i whakawātea mai nei i a koe. Kia ora rā. Tēnā koe.